Oke. Bertemu lagi bersama saya Dedi Capella Isuju. Jadi kali ini kita sedikit mengulik lagunya Ungu yang berjudul Aku Bukan Pilihan Hatimu. Untuk chord, chordnya cuma 4 ya dari awal sampai akhir. Tapi lagu dengan 4 chord itu dia bisa menciptakan lagu yang luar biasa ya. Itu sangat jenius menurut saya. Hanya dengan 4 chord. Oke, saya akan coba di intro ya. Ini saya mencoba menyamakan dengan pianonya, tapi cuman ini yang saya dapat. Mana tahu teman-teman juga pengen sama dengan apa yang saya mainkan. Saya akan berbagi juga. Tapi pada dasarnya chordnya pasti sama. Untuk stem gitar standar, jadi tidak perlu repot-repot, kita tidak butuh kapuh. Saya mainnya dari F. F kecil ya. Kenapa di sini? Kita coba hitung dari D ya. D, habis D apa? Ada habis D di kelang dia jadi E ya. D, E, F. D, E, F. Di sini ya. D, E, F. Kalau mau maju lagi dia bisa F, G, A. A minor, A. D, D minor, D. Oke. Okay. Kita mainnya di F. C. C kecil ya. Saya nyebutnya C kecil. Di E, di A, C, D, di E, kali 1, 2, 3, di fret 5, ulang ya. Jika memang dirimu bukanlah menjadi pilihan hatiku. Rapnya juga sama. Karena ku yakin cinta dalam hatimu hanya milikmu. Satu yang sorry, saya lagi serak. Jadi enggak bisa nada tinggi. Di setiap hembus nafasku hanya dirimu. Satu yang selalu ku rindu. Oh, oh. Kita langsung masuk ke melodinya. Di fret 5, tali 2. Naik. Sorry, kita ulang. Tali 3, fret 9. Kita ulang.
Ulang ya. Oke, saya rasa cukup. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum.